Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, komanso pa Times 360 Malawi, ndipo muli ndine Wonder Msisi. Yakumapoyamba nayi mitu yache. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi lati mamembala ake sadzapita ku ntchito Lolemba, ngakhale boma lalamula kuti sukulu zisegule pa tsikuli. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lati litsitsa ndalama zomwe liwononge popanga chisankho chachibwereza kuchokera pa 2.6 billion kwacha. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima wati boma lipitirira ndi ganizo lake lolekanisa sukulu za ukachenjede zomwe zili pansi pa University of Malawi. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi lati mamembala ake sadzapita ku ntchito Lolemba, ngakhale boma lalamula kuti sukulu zitsegulidwe pa tsikuli. Boma kudzera ku unduna wa zamaphunziro komanso unduna wa zaumoyo unalengeza kuti sukulu zonse zitsegulidwe Lolemba sabata lamawa. Wapampando wa bungwe la aphunzitsiwa a Willie Malimba wati mwa zina mwa zifukwa zomwe aphunzitsiwa sadzapita kukaphunzitsa ndi chifukwa choti boma silikukamba za ndalama za ukaziwotche. Amalimba ati boma silinakwaniritse zina mwa zimene aphunzitsiwa akufuna. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lati likutsitsa ndalama zomwe liwononge popangisa chisankho chachibwereza kuchokera pa 2.6 billion kwacha. Izi ndikamba kuti zisankhozi zidzachitika pakamodzi m'madera onse a aphungu 7 komanso makhansala 2. Zisankhozi zidzachitika pa 30 mwezi wa mawa. Zambiri mlipotili kuchokera kwa Justin Mkweu. Poyambirira bungwe la MEC limafuna kuzapanga zisankhozi mu March ndi mu April. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Blantyre, wapampando wa bungwe la MEC Achifundo Kachale anati ndalamayi ichepa kamba kuti zonse apangira pamodzi. Budget yathu pamene timapanga plan yokuti tipanga ma activities wamogawa inali about 2.564179 billion, koma poti decision yoti tipange zonsezi tsiku limodzi tayipanga dzulo, tauza ku secretariat apange budget yoonetsa kuti zinthu zasintha. Ma activities ena amene timayembekeza kuti tikapanga mobwereza, monga bidding ya ma service providers, ndekuti sitipanga kawiri, ikhala chinthu chimodzi. Zikhala kuti zinthu zimene tapanga save ndalama, nde tikuyembekeza kuti budget ichepa kuposana ndi yoyamba. Madera amene kulibe aphungu kamba ka chigamulo cha bwalo la milandu ndi Nsanje Central, Nsanje North komanso Chikwawa East, pamene Ntchisi North, Lilongwe Msinja South, Karonga North West, Zomba Changalume komanso madera a makhansala a Riviridzi komanso Chitakale alibe anthu kamba ka imfa. Zina mwa zifukwa zomwe amafunira kuti chisankho china azapange mu April ndi kamba kofuna kusatira malamulo ena monga ogulira zinthu, monga kuyitanisa kwa anthu oti awagulise katundu kwa masiku 45. Akachale anaonjezera kuti aganiza zopanga zisankho zonse pakamodzi pofuna kusatira lamulo lomwe limati aphungu akuyenera kusankhidwanso pasanadutse miyezi 2. Kulembesa mkaundula wa voti m'madera ofunika kutero kuzachitika kuchokera pa 22 February kufika pa 7 March. Kukopa anthu kunayamba pa 15 February ndipo kutha pa 28 March, pamene zotsatira za zisankhozi zikuyembekezeka kuzalengezedwa pa 1 April. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima wati boma lipitirira ndi ganizo lake lolekanitsa sukulu za ukachenjede zomwe zili pansi pa University of Malawi, UNIMA, kukhala ma university oyima paokha atatu. Achilima ati kusiyanisa sukuluzi kuthandizira kupitisa patsogolo ntchito za sukulu za ukachenjede komanso usogoleri wa sukuluzi. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mlipoti ili. Malingana ndi kalata yochokera ku ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino kudzera mu mneneri wawo Aphirirani Phiri, Achilima anachita mkumano ndi akuluakulu oyendetsa sukulu ya ukachenjede ya UNIMA, nduna ya zachilungamo a Titus Mvalo komanso mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Achikosa Silungwe. Mkumanowu unachitika Lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Achilima anati sukuluyi ikagawidwa pakhala sukulu za ukachenjede zitatu za boma zomwe ndi Malawi University of Business and Applied Sciences, MUBAS, Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, ndi University of Malawi, UNIMA. Iwo ati ofesi yawo isanafike pa chiganizochi pakhala pakuchitika mikumano yosiyanasiyana ya akuluakulu a boma pakayendetsedwe posiyanitsa sukuluzi. Ndipo mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa maphunziro mdziko muno la Civil Society Education Coalition, a Benedicto Kondowe, wati kugawa sukuluyi ndi njira imodzi yomwe ingathandizire kuti anthu ochulukirapo mdziko muno azitha kufikira maphunziro a sukulu za ukachenjede za boma. Ndipo tili wosangalala chifukwa ngakhale kalata imene tidalembera boma tidapereka information yonse kuyambira pachiyambi ndi zimene tingapindule ngati dziko. Ndiye tasangalala kuti zokambirana zasindika ponena kuti ndondomeko zimenezi zipitirire. Ndiye tikufuna tipemphe amene akuyendetsa ma universities athu, ma councils osiyanasiyana, kuti chonde asangopitisa pasogolo zofuna zawo, koma ayang'ane zimene Amalawi akufuna. Kupatula Mvalo ndi Asilungwe, ena omwe anachita nawo mkumanowo ndi mkulu woyendetsa ntchito za msukulu za ukachenjede a Levis Eneya, komanso akuluakulu ena ochokera ku nthambi ya boma yotchedwa Department of Statutory Corporations and Public Sector. Amene adali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, a Collins Magalasi, wakana mlandu kuti adagwiritsa ntchito ofesi yake molakwika pamene adagwiritsa ntchito ndalama za MERA zokwana 10.5 miliyoni kwacha polipirira anthu otsatira chipani cha DPP kumalo ogona alendo Blantyre mu chaka cha 2018. Amagalasi akuganiziridwa kuti adalipira ndalamazi ku Kanjeza Lodge, Oasis Hotel komanso Heritage Serendip pakati pa miyezi ya Julayi ndi August 2018. Zambiri mulipotili. Malingana ndi makalata abwalo, ndalamazi zidatulutsidwa ku MERA ngati zokagwira ntchito yophunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana zokhudza magetsi ndi zina. Amagalasi, omwe anavala suti ya blue, tayi wa blue komanso masiki akukamwa amakaka akuda, amaoneka osatekeseka pamene anali m'bwaloli. Ndipo mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni ati boma libweretsa mboni zokwana 7 pa mlanduwu. Mboni zonse zakonzeka kuzaperekera mboni, ndipo date yaperekedwa ya court yokuti mboni ziyambe kuperekera mboni wawo pa 9, pa 10, pa 11 ndi pamene azayambe kuperekera umboni wawo. Ndipo tikhulupira kuti pomatha pa 11 mlandu umene uzakhala kuti ambali ya boma atseka. Oweruza mlandu a Shairini Chirwa ati mlanduwu udzabweranso ku bwalo la milandu pa 9 mpaka pa 11 mwezi wa mawa. Ndipo atangomaliza kumva mlanduwu, Amagalasi anabwereranso mkotili kukayankhanso mlandu wina umene akuganiziridwa kuti iwo komanso mayi wina wochita zamalonda mu mzinda wa Lilongwe a Dorothy Shonga, omwe amangotchuka ndi dzina lokuti Cash Madam, komanso mneneri wa MERA Patrick Maulidi, kudzanso mkulu wogula zinthu ku bungweli a Bright Mbewe, sadachite bwino pogula katundu wa ndalama zokwana 107 miliyoni kwacha ku kampani ya Vink. Kampani ya Vink eni ake ndi a Cash Madam, omwe amagwiranso ntchito limodzi ndi Amagalasi. Kutengera kuti oyimbidwa mlandu alipo angapo, si mmodzi, alipo anayi, ndipo zomwe anachita zokhudzana ndi mlandu umene zosiyanasiyana, kuti ndalama zokhudza 107 million za ku MERA ndi mmene mlanduwo ulili kuti zinayenda bwanji. Ndiye tawuza abwalo kuti masana alero zomwe adandaula ambali ya owayimirira oyimbidwa mlandu kuti zikonzedwa masana lero, tiwapatsira zikalata zatsopano. Abwalo alamula kuti sabata yamawa nthawi ya 3 koloko masana adzabweranso khoti kuti mlandu umene udzayambe bwinobwino. Mlanduwu wayamba kayawuyimitsa mpaka nalolemba kumasana, pamene anthu anayi oganiziridwawa akuyembekezeka kuzanena ngati ali olakwa kapena ayi. Amagalasi, Akashimadamu, Amaulidi komanso Ambewe anamangidwa mwezi wa Julayi chaka chatha powaganizira kuti sadayendetse bwino ntchito yogula katundu okwana 107 miliyoni kwachayu. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati uli ndi malingaliro okhazikitsa sukulu yophunzitsa akazembe. Nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a Eisenhower Mkaka ati sukuluyi iziphunzitsa ukadaulo pa ukazembe. Khumbo Kaliwo ali ndi ripoti lomwe wawerenga ndi Matthews Kasanda. Poyankhula Lachinayi pamwambo wopereka makompyuta komanso zipangizo zina zomwe boma la Egypt lapereka ku unduna woona za ubale ndi maiko ena, aMkaka anati boma likufuna litakhala ndi akazembe omwe ali ndi maphunziro okhudzana ndi ntchito yawo. Apa iwo anati zipangizo zomwe zaperekedwazi zithandizira koposa pa ntchito yokhazikitsa sukulu yoti zisula akazembewa. Ifeyo tinatero kuti monga mmene amachita mayiko anzathu, amakhala ndi anthu aja amati ma career diplomats, amene ngakhale boma lisinthe, anthu aja amapitirira chifukwa iwo aja ntchito yawo imene adasankha ndi imeneyo. Ndiye tinalankhula ndi anzathu amene amathandiza pa nkhani za chitukuko, ndipo lerolo ife ndi osangalala kuti dziko la Egypt ndi limodzi mwa mayiko amene atamva zimene ife timalankhula, ayankhapo, abwera patsogolo kutipatsa katundu osiyanasiyana. Atipatsa katundu m'magawo awiri. Pali katundu wakuti tikhoza kuchitira training kapena kuphunzitsa anthu amene tiziatumiza ku ma embassy, komanso atipatsa katundu woti tizitha kuchitira misonkhano. Mukudziwa kuti masiku ano, chifukwa cha coronavirus, sitikutha kupita ku misonkhano yakunja. Timakhala mu holo ngati muno ndikuchita ma conference athu ndi maiko akunja moonana kudzera mmakompyuta. Ubale pakati pa dziko la Malawi ndi Egypt udakhazikitsidwa mu chaka cha 1964. Kazembe wa dziko la Egypt kuno ku Malawi a Hassan Shoke anati ndi khumbo la boma lawo kuthandiza dziko lino pa ntchito yosula akazembe. Zipangizo zomwe zaperekedwa ndi makompyuta 20 komanso ma projector awiri. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Halima Daud alangiza mafumu kuti apewe kuzenga milandu yogwirirana m'mabwalo awo ndipo kuti azipereka anthuwa m'manja mwa apolisi. A Daud ati mafumu asamapereke chilango monga kulipira mbuzi kwa ogwiririra, asamawayikire kumbuyo, komanso aziwapereka m'manja mwa apolisi kuti akayimbidwe milandu ku bwalo la milandu. Matthews Kasanda waza ndi zambiri mulipotili. A Daudi alangiza mafumu kuti nkhani zogwirira ana zikafika m'manja mwawo asamachedwe ndi kugamula kuti oganizidwa alipire chindapusa, koma m'malo mwake azitengeredwa ku polisi. Iwo ati nkosayenera kuti mafumu azilipiritsa chindapusa monga mbuzi pothetsa nkhani zotere. Wachiwiri wa ndunayi anapereka malangizowa Lachinayi m'boma la Dowa pomwe amakweza anyakwawa anjati ndi ankanakufa kukhala ma sub TA. Iwo analangizanso mafumu kuti azipewa katangale ndi kutumikira anthu a mdera mwawo mwachilungamo. Mafumuwa tinali ndi message yomwe choka kwa president omwe tawauza. Tinawuza kuti mafumu ayang'anire wina aliyense kudera kwawo mofanana. Mafumunso pa nkhani ya ziphuphu akhale example kwa anthu ena kuti asamapangiza ziphuphu m'madera mwawo. Ngati kwabwera milandu kumadera kwawo, aonetsetse kuti milandu ija ipange handle kuti aliyense akamamaliza akhale osangalala. Tinapemphanso pa nkhani ya kugwirira kwa ana. Masiku ano kuli nkhani yoti kuli anthu amene amagwirira atsikana ndi ana. Tapempha kuti aonetsetse kuti m'madera mwawomo ngati akupezeka anthu oterowo, atengere ku polisi. A sub TA Njati anathokoza undunawu kamba kowakweza. Kwa ine zandisangalatsa. Fanene kumphepete pa Malawi, koma tsopano nditafika penepene pa tsinde pa Malawi, chifukwa uphungu umene anduna afotokoza ndi zimene kutithandiza kudera lathu kuti chikuchizenda bwino. Daudi analangizanso mafumu kuti azitsogolera anthu a mdera mwawo potsata njira zopewera nthenda ya COVID-19. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi. Tibwera ndi zambiri zikatha izi. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in three flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Bliss Body Lotion is well Takulandiraninso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV komanso Times 360 Malawi. Bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi lati matenda a COVID-19 akhudza kwambiri alimi, pomwe enanso alephera kugulitsa zokolola zawo. Mtsogoleri wa bungweli a Frighton Njolomole wanena izi Lachitatu pomwe amakapereka ndalama zokwana 1.3 million kwacha zogulira masilinda a mpweya wothandizira kupuma okwana 20 ku chipatala cha Dowa. Zambiri mulipotili. Anjolomole ati kupatula kutenga kachirombo ka corona, alimi ena akhala akulephera kugulitsa zokolola zawo. Iwo ati zili choncho kamba kuti ogula akhala akulephera kubwera mdziko muno kamba ka ziletso zoyenda zomwe zidakhazikitsidwa m'mayiko osiyanasiyana. Iwo atinso ogula enanso akumananso ndi mavuto azachuma kamba ka mliriwu. Apa Njolomole anafotokoza kuti ichi nchimodzi mwa zifukwa zomwe zachititsa kuti apereke thandizoli. Alimi akukhudzidwa kwambiri pambali pakudwala matenda ndi kuchitwa admitted kupita ku zipatala zosiyanasiyana, koma ngakhale nthawi tinaona chaka chathachi momwe malonda anayendera. Linene pano malonda athonje amene timadalira kwambiri, anzathu ogula thonje kuchokera kunja, naona kuti tinagundidwa kwambiri thonje lathu, mpaka na pano wena sanagulitsebe. Ndi zinthu zina zimene zatichita affect kwambiri. Pambali pa matenda anthu kudwala, angakalime kumunda ndani? Pambali pa maliro ambirimbiri amene akuchitika, angapite kukagwira ntchito kumunda ndani pamene anthu akungomwalira? Ndipo ogwirizira kwa wamkulu wa pachipatala cha Dowa a Dr Patience Nyondo Zimba anati chipatalachi pakadali pano chikugwiritsa ntchito oxygen wochuluka kamba kakubwera kwa nthenda ya COVID-19. So ifeyo ngati chipatala cha Dowa ndife okondwera kwambiri kuti a Farmers Union of Malawi atakhala pansi anaganiza kuti nchamtengo wapatali kuti athandizire chipatala chathuchi, makamaka mbali ya oxygen, chifukwa chokuti ma patients athu ambiri omwe ali a serious akumafunika oxygen kuti athandizidwe. Pa tsiku lomwe thandizoli limaperekedwa, chipatalachi chinali ndi anthu 10 omwe adagonekedwa kamba ka nthenda ya COVID-19. Ntchito yomanga chipatala cha anthu omwe akudwala corona yayamba kumene mu mzinda wa Mzuzu, pomwe akuluakulu ku chipatala cha Mzuzu Central avomereza kuti alephera kumaliza ntchitoyi mu nthawi yake ngati mmene adalamulira nduna yoona za umoyo Mayi Khumbize Kandodo Chiponda. Achiponda, omwe adakayenderapo ntchitoyi sabata latha, adalamula kuti ntchito yomanga chipatalachi ikhale itatha pakutha kwa sabata imodzi, tsiku lomwe ndi pa 11 Februwale chaka chino. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Times itakayendera malowa Lachitatu inakapeza kuti ntchito yomanga chipatalachi yangoyamba kumene, pomwe kontalakitala amayika maziko. Mkulu yemwe akutsogolera ntchitoyi a White Wireless anati ntchitoyi itha kutenga milungu 3 isanathe. Ndipo mkulu wa chipatala chachikulu cha Mzuzu a Frank Sinyiza adatsimikiza kunena kuti alephera kukwanitsa kumaliza ntchitoyi mu nthawi yake, koma anena kuti kontalakitala watsimikizira kunena kuti ntchitoyi iyenda mwachangu. Tinalephera kuyankhula ndi achiponda kamba kuti samayankha lamyawo ya m'manja. Koma mneneri ku unduna wa zaumoyo a Malango anati undunawo unapatsa nthawi ya masabata 2 kontilakitalayo kuti agwire ntchitoyi. Amalango anena kuti akuluakulu kuchokera ku unduna wa zaumoyo akhala akuyendera chipatalachi Lachinayi, ndipo akatero atulutsa ripoti la mmene ntchitoyi ikuyendera. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalamula kuna kuti ku Mzuzu kukhale chipatala chomwe kuzikhala anthu omwe ali ndi matenda a COVID-19 ngati mmene zili ku mizinda ya Lilongwe ndi Blantyre, ndipo chipatalachi chikhala cha mabedi okwana 200. Achakwera anena kuti zipatalazi zithandiza kuchepetsa kuchulukana kwa anthu omwe akudwala matenda a COVID-19 omwe ali mzipatala zikuluzikulu mdziko muno. Archdiocese ya Blantyre ya mpingo wa Katolika yapereka katundu osiyanasiyana ku chipatala cha St Joseph ku Nguludi m'boma la Chiradzulu. Katunduyu ndi wothandizira kulimbana ndi matenda a COVID-19. Monsinyo Boniface Tamani ndi amene anapereka katunduyi ndipo iwo afotokoza. Ife ngati a Blantyre Diocese ndife okhuzidwa kwambiri poona zimene mliri wa coronavirus ukupanga pakati pathu. Taona anthu ambiri, mwina ife timangomva za anthu otchuka amene amwalira, koma pali ambiri amene sali otchuka amenenso akumwaliranso. Ndiye imfayi ikuchulukira pakati pathu, and komanso kumakhala kuti anthu akumamwalira atavutika kwambiri, kumaona kuti munthu akupita koma akuvutika kwambiri. Chifukwa chake timaona kuti no, ndi bwino kuti tigwirane dzanja tonse, aboma komanso ife amipingo, komanso ngakhale amene amayendetsa zipatala za private, tonse Amalawi. Ndipo mkulu wa bodi ya chipatalachi a Fabiano Makulija wati katunduyi athandizira chipatalachi kusamalira anthu amene akudwala COVID-19. Katundu amenetu ife atithandiza kusamalira anthu odwala matenda amene wa COVID-19. Poyambirira mukudziwa kuti munthu odwala COVID-19 amafuna ndithu chisamaliro chapadera, ndi matenda ndithu ovuta monga mmene mukudziwira kapena mwina mwamvera. Ndiye timavutika ndithu mbuyomu kuti tiyasamalire odwala athu, koma katunduyu atithandiza ndithu kuti asamalire odwala athu bwino, ndiponso akatero kuti achire, abwerere kuti azikagwira ntchito zawo. Zina mwa zimene zaperekedwa ndi zipangizo zothandizira kupuma, mabedi, zotchingira ku nkhope ndi zina. Nkhani zathu padakali pano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yache. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi lati mamembala ake sazapita ku ntchito Lolemba ngakhale boma alamula kuti sukulu zitsegulidwe pa tsikuli. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati litsitsa ndalama zomwe liwononge popangisa chisankho chachibwereza kuchokera pa 2.6 billion kwacha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima wati boma lipitirira ndi ganizo lake lolekanitsa sukulu za ukachenjede zomwe zili pansi pa University of Malawi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Twitter @Times360Malawi. Titsatireni pa Facebook komanso pa Twitter kuti muzimva nkhani zikangochitika. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisya. Posakhalitsa pa za nyengo komanso nkhani zathu mchingerezi. Pitirani kuonera Times Television, TTV. Madzulo abwino, muli ndine Gary Samati ndipo tsopano tikupasirani mmene nyengo ikhalire usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere mvula m'madera ochulukirapo usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu m'madera ambiri. Langizo: chonde pewani kuwoloka madzi osefukira kapena othamanga kwambiri. Tsopano tikupatsirani mmene kutenthere komanso kuzizilire madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri apakati pa 25 ndi 33, ku Blantyre pakati pa 20 ndi 26, ku Lilongwe pakati pa 19 ndi 26, ku Mangochi pakati pa 24 ndi 30, ndipo ku Mzuzu pakati pa 17 ndi 27. Mphepo ikuchokera mbali zosiyanasiyana, koma idziwomba mwamphamvu madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkucha kudzagwa mvula m'madera ochulukirapo, makamaka akumpoto. Pomaliza, tikupatsirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 19 February 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekezeka kutuluka 15 minutes to 6 ndikulowa 12 minutes past 6. Ku Lilongwe dzuwa likuyembekezeka kutuluka 16 minutes to 6 ndikulowa 15 minutes past 6, ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezeka kutuluka 22 minutes to 6 ndikulowa 11 minutes past 6. Za nyengo zomwezi, ndipo mnali ndine Gary Samati. Madzulo abwino.